Awle, tu ṭum ih kan case ahcun case rapthlak zet, room number 704 case kan ngaitlang sal ding. Kum 2023, June ni 7 ahcun Mira Road Mobile apartment pakhat, room number 704 ah thil rapthlak tak a thleng ih, thudik hailan hnu ahcun rapthlak titu an tam zet. Poikhoihnak tuartu cun duhdawtnak ah phatsannak a tong ih, a parih thil thleng hi zohman kan parih thleng dingah kan duh lo vek a si. Apartment pakhat innsawng sarihnak ih tualthahnak thleng a si ih, himi sawng ahcun room pali cia a um. Room number 701 ihsin 704 tiang a um ih, room dang miangmo cu rualpi vekin nel aw zetin an kawm aw ih an nung tlang. Asinain room number 704 ih umtu Manoj Sini le Sara Sudi cun an kiangnai umtu pawl zohman an be dah lo. Manoj hi kum 56 a si ih, Sara Sudi cu kum 35 a si. A leng an suak tam dah lo, rual tla an pawl tam dah lo. June ni 5, kum 2023 ni ahcun an room ihsin thil rimsia zet a ra suak thok. A rim a siat tuk ruangah an innhnen pawl tla anmai innsung hmanah um thei nawn loin innleng lamah an suak celcel. Asinain room number 704 umtu cu zohman innleng an suak ve lo. Zinghnam thi men si ding ti an zum ih, rimsia ra suahnak cu an hawl ih, anmai inn ciar fai zetin an thian hnu khalah rimsia cu a reh thei lo hrimhrim. Zinghnam thi maw, rannung thi maw khal an hmusuak cuang lo. Thaizing a ra thlen ahcun rimsia cu a luar sinsin ih, hmansehla rimsia ra suahnak cu an thei thei cuang lo. June ni 7 ahcun room number 703 ih umtu Somia cun room number 704 sangka cu a hei kik ih, rimsia deuh cu room number 704 ihsin a ra suak a si cu a zum. Sangka cu a hei kik rero nain zohman in room sangka cu an ra ong lo. Rei lote sungah room sung ihsin room sung rimthawnak si, room spray kap thawm le a rim cu an thei sal. Cu hnu ahcun Manoj cun sangka cu a ra ong. Cuti sangka a ra on hnuah an innhnen pa cun, "Na innsung ṭha tein rak zoh dik ve awla, na umnak zawn ihsin thil rimsia tuk a ra suak ih, zinghnam thi tla a um si ding ka zum," a ti ih, Manoj cun, "Si e, ka rak zoh ṭha ding so khaw," a ti. Asinain tu ahcun hna ih ka feh a cu thlang tin a sawn. A inn sungah khal a luhter duh lo ih, a innhnen pa cun a room sungah thil fel lo a um cu a zum ruangah an umnak apartment chairman le secretary hnenah a hei sim hngal. Manoj ih sangka zawn an din cun thil rimsia zet cu Manoj te innsung ihsin a ra suak ti an fiang thlang. Cutin police cu an hei call hngal ih police pawl an ra thlen cun Manoj phone an call carcar nain phone a lut tlang thei lo. Cuti phone a lut tlang theih lo ruangah an room sangka cu an tisiatsak, an innsung an luh cun a rimsiat tuk ruangah police ṭhenkhat cun tuar loin an luak cece. An hnar hup phah in an ihnak room sung an check kual ih, asinain zianghman an hmu lo. Fridge an zoh le ih zianghman an hmu cuang lo. Bathroom an zoh le thisen forkhat hman an hmu lo. Rawlsuan buk lawng check ding a tang thlang. Rawlsuan buk ahcun bucket pahnih le plastic bag tum tak an hmu ih, a sungah cun thisen lawnglawng an hmu. A hnuai lamah cun taksa them vek tam nawn an hmu. Gas par ih an hmehsuannak bel ahcun sakan cia tam tak an hmu bawk. Bucket sung ih thisen lakah cun minung ketan si awm tak an hmu. Forensic team pawl tla an ko hngal. Cun room sirah cun sam hlawm tum zet an hmuhmi cu nunau sam a si ti an thei fiang. Police pawl cun an innhnen pa Sumia cu thu an sut hngal. Cumi inn ahcun nunau pakhat Saraswati a um ve thu police pawl hnenah a sim. Saraswati khal an hmuh lonak a rei thu a sim bet. Manoj cun Sumaya hnenah hnaṭuan ding ih a suah ding thu le zan nazi 10 ih a ra tlung ding thu a sim. Zan nazi 10 ih ra tlung ding a si ruangah police pawl cun civil thuam thawn an rak cang. Police pawl cun zanrei tiang an rak hngak carcar nain nazi 10 a liam khal ih a ra tlun lo ruangah a tlan hlo a si an zum. Asinain beidong lo ih an hngah carcarnak cun rah ṭha duh um tak a suah ih zanlai ahcun Manoj cu a ra tlung. An inn a ra thlen cun thinphannak in a khat ih tlan hlo a tum nain police pawl cun lehlam lehlam in an rak hual fel zo. Police station ah an hruai ih thu an sut cih. A innsung ih thil cu ziangmi saw a si tin an sut ih ramsa a si thu in a sawn. Police pawl cun nasa zetin thu an sut ih thuphan le thungai rawikhawm in a sim. Kum 2008 ahcun Saraswati thawn an tong aw ih culai ahcun Saraswati cu kum 19 ih upa a si. Manoj cu a thikthu a si em em ih a nupi Saraswati cu midang thawn a ringhlel ṭheu. Cuti a pasal in midang thawn a rinhlelh ruangah a nupi cun a nunnak amah tein a la, tin a sim. A thusimmi cu police pawl cun an zum lo tuk ruangah na zetin an dawp sal lala. Police pawl cun na zet ih an suh hnu ahcun Manoj cun a nupi cu thu an el awknak ruangah namte thawn a vit. A thih hnuah a ruak cu a candarh thluh hnuah a sa pawl cu khawl thawn a rial dip thluh thu a sim. A sa pawl cu a ṭhen a suang ih a ṭhen a kang ih a ṭhen uico a eiter thu le a ṭhen cu ekbuk sung ih a hlon thu a sim. A taksa a can dip ṭheh ruangah a thih dan ziang ruangah a thi ti cu an hmusuak thei nawn lo. A nupi ih taksa them pawl cu a unau pawl hnenah an pe ih an vui liam ta. Hi vek ih mai nupi rapthlak tak ih thattu Manoj cu police pawl cun an kai. Asinain tutiang himi thu hi theihsal ding a um leh hrih lo. Himi case hi ziang saw na ruah ve dan? Comment-nak lamah run sim ve dingah ka lo sawm. A thawk in a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Video like le share, comment in rak tuahsak ve dingah kan lo sawm.